del amor. Nos acompaña Celeste, canadiense, mi compadre. Es una historia, como dice. Y esta es la historia de una pareja que están enamorados. Nunca imaginaron Debe apreciar a las madrinas. sufriría un accidente. Mariana, Návar y Marisol, Cabañas. Su alma salió de su cuerpo y al darse cuenta Todos los maniáticos les tocan de ahí, muy bucones. Unidad reina del llazo. Ángel Benito, bendiga princesa. San Cataldo. Grupo Andrés. El sonido Exes, mi compadre César y su secretario. Gracias a don Daniel Benítez. ¡Mi familia! Esta es la historia de una pareja que están enamorados. Llegaron los de San Rafael, de la Nalapa, olvidados de Dios. El famoso plano. Quiero verlo bailar esa noche. Su alma salió de su cuerpo y al darse cuenta que había muerto. El cuerpo ella ya no pasó, ya no puede llevar. Como siempre, Grupo Andrés. La organización Master Plus, el Paco en Orejas, Capulina, Manila Saladín, San Juanito, Juan Russo. Lo cachito. Es el fantasma del amor. Especial al mercado Domingo Arenas, Gonzalo López, Gonzalo Junior. Nunca imaginaron que en ese momento sufriría un accidente. Su alma salió de su cuerpo y al darse cuenta. Saludos.
el blanco, el tigre, Secota, Rumero, amigos del mercado Domingo Arenas, bienvenidos, buenas noches. Felicidades, la verdad. Asombrados.